20-raarluni. Uani pointinnattussat unamminermi trinngorniunnissamut periarfissarsisinnaassapput. Massakkumut GSS Nuuk aamma Team Nuuk marloriarlutik unammereerlutik tamarmik sisamat pointeqarput. Norsaq HC. Nagdlunguaq SAK suli taakku pointinnannikunngillat. Aamma Norsaq HC suli aamma pointinnannini. Ja. SAK-ormiut siumut arsamik ingerlatsipput sinaanut. Himi Hallmann, unammineq siulleq Nuummi. Immikkoortoq siullermik annerami. Aamma SAK-ormiut taanna maligillualaannguatsiaramik unamminermini. Massakkut uteqqissimavoq. Aajuna immaqa singernermi annernikuugami immaqa atortulersimasoq takusinnaavarput. Ippassaq Nagdlunguup unamminerani målmandiat annaasserluaqattaalaavinikuusoq. Aamma annaassittunik aallartippoq, immaqa aamma taanna aalajangiisuungaatsiarsinnaavoq. Nagdlunguarmiut uani pointinnanniassappata. Nagdlunguarlu isertitseqqaartuulluni nummer 13, Marianne Stefani, isertitsivoq. Arsaq utersaartoq patillugu isertippaa. Nagdlunguami isertitseriartartut pingaarnertut taasinnaavarput nummer 5-imik kiatilik Navarra Nataiussen, ukiut sisamat kingulliit Danmarkimi Silkeborgimi assammik arsartarnikuuvoq, massakkullu tassa aggustimi Ilulissani angerlarami taamaasilluni nunaqqatini massakkut unammersuaqatigivaa. Paninnguaq, Pilunnguaq Olsen. Aamma SAK-mi isaatitsillualaavittarpoq. Ullumi takussuarput aamma pisarnermisi isaatitsissanersoq. Suani immaqa apeqqutaasorujussuussaaq kikkut forsvarimi sakkortunerussanersut imaluunniit assersuilluassanersut, uani kikkut 2 pointinnassanersut. Unamminermi siuliini SAK-ormiut assersuilluartarput, iluaqutigilluartaramik una qeqqani assersuisortik Nivi Hallmann angajaarsiigami tassami qummut pissilluni qaangeruminaattarami. Taavalu aamma ikioqatigiippallattarlutik. Nagdlunguarmi forsvar assersuineq ajunngilaq, kisianni immaqa SAK-ormiunut naleqqiullugu SAK-ormiut assersuineq iluatsinnerusarpoq. Kisianni aamma apeqqutaasaramik soorunami kikkunnut holdi sorlernut unammineq. Taamaakkami aamma nalileruminaattarpoq. Suu. Unammineq tamarmi assigiinneq ajorami. Uani sukkasuumik SAK-ormiut saassusseriasaaraluarput, kisianni immaqa arsaq tuniuannerusuunik periarfissaq annertunerusut pissarsi. Nammineq arsaq ajornanngitsunnguami Navarana arsaq. Arsaq peerpaa. Peerpaa. Rundgang. Ippassaq Nagdlunguarmiuni Aimannguaq naggataata annerami naluara. Tassa. Piareersimanersoq. Piareersimanngilaq ullumikkut arsarniarnani oqarpoq. Aamma takusinnaavarput takanna, taartissamaat taassuma akornanni issiavoq, skooqanngilaq aamma. Piareersimanngilaq. Taanna saassussinerani soorlu unamminerup ingerlanerani immaqa amigaatigilersinnaassagaat. Tassa Aimannguaq aamma isertitseriallaqqittarami, ingammik silataaninngaanniit ataatigut målmandiminngaanniit takujuminaatsumik SAK. Pilunnguaq Olsen aappassaani isertitsivoq. Tassani aftalimik isumaqatigiissut arsaq uterteqqillugu tunniussisuanut taava Nivip stregimi asserlugu paarsisua taamaalilluni ilummut assersorneqanngivilluni appakaappoq. Tassa SAK-ormiut pikkoriffigisorujussuugamikku unamminermi siuliini taamatut pulariataartarneq. Anna Davidsen, isertitseraluarpoq. Målimiittulli. Naasunnguaq, Najannguaq Jensenip asserlugu. Ai, stort kryds. Iluatsingajavikkaluarpaat SAK nummer 7, Heidi Kreutzmann. Målmand. Paninnguaq Larsen, suu, tassa annaasillualaavittaarami. Inissillaqqikkami Paninnguaq Larsen. Tassa Store Krydsernermi silataaniit pissilluni isertitseriarsinnaavoq kisianni aamma ingerlateqqillugu isuani aamma apuussinnaavaat, aatsaannguaq taamaasiorami periarfissangaatsiaq aamma pissarsiarigaluarpaa. Rundgang. Isertitseriaraluarpaat, Nuannaarmiut Louise Berthelsen aamma Najunnguaq Lars Jensenilli. Assersualaavillugu aamma. Nagdlunguaq arsartuini nummer 11, Mina Mathisen, siorna aamma isaatitsillualaavittarpoq. Aatsaat ippassaq unamminermi takunngilara. Unammineq siullermik peqataasimanersoq taanna eqqaamanngilara aamma. Seeqqua aamma tapersimarpasippoq tumaassinnaavoq arlaannik anequteqalaarsimasoq. Tassa aatsaaffara takuarput SAK-mi nummer 2 qanoq sanimut nikeriallaqqitsiginersoq. Appakaatingajaavippoq. Ai. Nutaarorpa maannammik. Nammineq. Ulaffigisinnaasani aamma. Aa. Ingerlaqqinnerulaarsimasuuvoq. Aa, Nielsenip aap. Au, dobbelt. Tassa arsaq tammikassartinnerani nummer 9, Kaka Nielsenip arsaq tigusoorami. Arsaq. SAK-kormiut kattaqattaarpaat. Aap. Eqqartorsimarpasikkamikku unamminnginnerminni sukkasuumik siumut ingerlapallattassallutik arsaq tiguagamikku taanna malillugu ingerlasaraluarpoq kisianni arsaq katattoortaramikku. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput, isertitat pingasut. Ai. Tarnerup killingani ismaneqanngikkaluarpoq Marianne P. Stefani. Kisianni sakkortuneramiuk tunniussaanermini iliata. Pilunnguaq. Pingajussaani isertitsivoq. SAK isertitai tamaasa Pilunnguup isertippai. Fintiallariarluni tassa assersuisunut qaangerami. Suu. Taamaasilluni arpareeriarami. Ajornartorsiorpassaarneq unitsikkuminaalluni. Unitsikkuminaalluni. Aap. 3-1 SAK-mut. Takusinnaavarput Nagdlunguarmiuni forsvarimut aatsaannguaq eqqaasat Mina L. Mathiesen isertarpoq paarlaallutik forsvarimut taama. Saassusseqataanissaminut seeqquaq immaqa Taamaassimasinnaavoq. Sinaanut. Ajaaja. Ai. Ajaaja itigajuittorsuugaluarpoq. Joo. Tassa Ajaajaana aamma oqilasuukasik arsaq. Kontrapaalunnik unamminermi pissarsisarpoq. Uani immaqa patsisaaqataasinnaavoq uani minutsit siulliit Paninnguaq Larsen annaassaqattaarnikuummat sinaatigoorniarnermut Ajaajap taamaalilluni måli sannerutaa eqqorneq. Nivi, Nivip assersuut. Ajaaja, ala. Tualuarpaa Paninnguaq Larsenip. Tamatumuuna qeqqata nalaatigut imaat arpakkami taavalu imminut inissaqartinnerulluni. Ajaaja. Måli. Periarfissaq anginerulluni. Minutsit Navarana. Qaningiluat. Navarana. Annerpasikkaluarami qujanartumik aakani piareeqqippasippoq. Nagdlunguup arsartuuni nummer 5. Ajaajaasiit. Aamma tappikkuuna. Aamma talerpiata tungaatigut qulaatigut. Tassa SAK-rmi anillariataapalluttarami assersuinermi. Taamaattumik Nagdlunguup aamma mianersuutigilaassavaa 3 meterimut qanillivallaartannginnissartik. Ja, sanimut tunniutileraangamikkulu qulakkeeqqaarlugu. Ii. Ippassaq tassa aamma team timeouternermini nammineq eqqaanikuugaat qanippallaarnagit aammalu arsaq nammineq ingerlappallaarnagu. Soorlu uani takusinnaavarput Louise Berthelsen arsaq nammineq ingerlateriarlugu måleriaraluarpoq, måli uniarlugu. Nivi Heilmann. Inissisimaffik nutaaq stregimi. Suu, ukiorpassuit silataani. Isaatitsisoreerluni. Nunani allani unammisartuni titarnermiittussattoqqagaanikooriarami massakkut tassa aamma klubbimini taanna inissisimaffikilernikuuaa. Imi. Yes. Aatsaannguartungajak taamatut Nivip assiineratigut forsvarit nikissinnaajunnaarlugit. Taamaalilluni arsaq Clara Nielsenimut tunniunneqarpoq. Ilummullu akornusersorneqarpallaarani. Tassa. Pulalluni. Nagdlunguarmiut katataavallaassanngikkunik tassa. Immaqa timeoutilaartariaqassapput isumaqatigilaartik uku iluarsisassatik saassussinermi forsvareriinnaq qanippallaarnatik. Aammalu immaqa nammineq illersuinerminni suli sakkortusinerulaarsinnaapput. Suli iluamik 3 meterinik dommeri sikkanngillat. Pilunnguaq Olsen. Isertitami sisamassaa isertillugu SAK arfineq-marloraartippaa. Nagdlunguarmiut Aimannguartartik amigaatigerpasippaa silataani. Suu taanna. Qanoq oqassaaq. Ulorianartortarigamikku aamma SAK-rmiunut immaqa nikisitsisiuartitsinerusinnaagaluarami. Uani unamminermi. Aamma titarnerup tulliani tunniuteriaraluarpaat. SAK-rmiut, Hanna Heilmann, sinaanut. Ai. Nummer 3. Karla Markussen, isertitseriaraluarpoq. Målmand toqqaannavikkamiuk iserteriarnerani. Kisianni aamma Nagdlunguup målimiittuat Paninnguaq Larsen. Tassani isuaninngaanniit isertitseriartut, Qammartarami. Ja. Sukkortinnissaa. Ippassaq aamma takusaqattaarparput. Nuup kikkunnuma unammisaat. Timmit. Annaattaqattaaraat. Straffertussaassapput. Aja, titarnerup illinganut appakaassimasoq tunuaninngaanniit uani takusinnaavarput paarigamikku Nagdlunguarmiut. Pilunnguaq Olsen takanna straffissalluni piareersarpoq. Paninnguaq Larsen annaassillualaavippoq. Annaassaqattaarsimanngitsuuppat immaqa måli qulinik. Ila. Kinguaqqaveersinnaasimaneraluarpoq. Aap, tassa taakkua atorluarnerusinnaasaat Nagdlunguarmiut uku sinaaniittut ilummut pulallutik. Taqqamani qanoq oqassaaq, aalassatsitsilaarlutik periarfissanik uani soorlu takusatsinni. Taamatut pakki kisimik arsamik ulorianarniassagunik nammineq arsaq paaralugu killeqarami. Hiimip, Nagdlunguup assersuisui qeqqata tungaanut tigusariarluni Nivi Heilmann inissanitsikkamiuk taamaasilluni arsaq Nivimik ingerlateqqikkamiuk Nivi Heilmann Efraimsen isertitami siulleq isertillugu SAK arfineq-pingasoqarpaa. Matoqqavoq takanuuna. Joo, talerpiata tungaaninngaanniit aamma. Talerpiulluni. Annikittarami periarfissaq. Uani tassa kisianni nalinginnaasumik saami inissisimaffigisarpaat. Suu. Takanna taanna. Uani Nagdlunguarmiut immaqa siusinaarpallaartut stregimut tunniuteriartaramikku. Ajornakusoortippaat tuninissaa. Silataaninngaanniit aamma kalaallisut qanoq taassanerput trussileqannginnami. Ja. Ila. Taava imatut SAK-miut sassarnissartik, assersuinermi sassarnissartik ila pisariaqartinnginnamikkit. Taamaattumik tulassimaannarlutik sanimut ingerlarujuinnarlutik matoqqatippaat. Jara Nielsen isertitseriaraluarpoq asserneqarami Kaka Nielsenimit. SAK-miut sinaaninngaanniit arsamik aallartitseqqipput. Nivi titarneq killinganiittoralugu iluarunarmammi. Nivi angigami. Takkajaaq asigami. Ja. Iluatsingajavikkaluarpaat. Ai, alluarpallaarpoq. Alluarpallaarpoq. Clara Nielsen. Akornusersorteriarami akunnattoorpasikkami Clara Nielsen. SAK-miut assersuinerit maluginiaraanni sanimut nikeqattaaginnaavittarput siumuulaartarlutik. Kisianni sanianiittut aamma piareersimaannaavittarlutik. Suu, imminut ikioqatigiillaqqittorujussuupput assut. Sukkallutillu. Naamik, matoqqatippaa takanna. Tanja Paninnguaq Johansen. Ja. Isertitseriaraluarpoq. SAK-miut. Nagdlunguarmi isertitseqqinniassagunik. Minut 17 ingerlareerpoq ataasiaannarlutik isertitsinikuupput, qanoq iseersinnaasariaqassappat? Ukua immaqa saassussineq sivitsulaartuugunik suliluunniit immaqa iluamik 3 meterinngillat ila. Ilummut pulasinnaajunnaaruni ajunngilaq tigutilaarinnarlutik, 3 meteriarlutik aallaqqaataaninngaanniit. Tamatta SAK immaqa assersuisui siuaqattaarnerulissapput arsaq sivisuumik siuneqannginnamik taamaalilluni immaqa ukua stregimut tunniukkusutatik iluatsinnerulersinnaagaluarpaat. Tassa silataani isertitseriartarnerat suli aamma iluatsinngillat. SAK assersuisui assinngikkaangamik måleriarusuppallaariartaramik. Tassa periarfissaq qassissaa taakanngaanniit periarfissangaatsiaq iluatsinngitsoorpaa. Nagdlunguaq team time out. Qanormita Annassi arsartuminut oqaasissaqassava? Soorlu aallarteriarlusi overgangertillugu. Ammarujussuaqattaarpoq allaqqaammulli. Suli taamaassooq. Ila. Aap. Afslutningi aaqqilaaginnarlugu. Toqqisaarassiuk una pitsanngortittoorissi. Arsaq paarinerulaarsinnaanngorpugut. Louise ippassaq iluatsitarput misileqqikkusunnarami. Navaingula. Oqaasii siulliit tusaanngitsooratsigit kisianni, soorlumi Assersuinertut aamma eqqartorpalukkaa. Aaqqiiffigisariaqartoq. Suu, taavalu ukua iserteriartakkatik naggataatigut eqqaavai målmandip tungaanoorpallaarnagit. Målmandip tungaanoortittarnermut taamaalilluni maannamut minutsit 19-ingajaat ataasiinnarmik isertitsigaluarput. Ippassaq takuarput tassa aamma Navarana avataaninngaanniit isertitseriallaqqilluni isertitseqattaartut immaqa taamatut sivitsortuunikku aamma periarfissanissagaluarpoq isertitseriartarnermi. Taava SAK-ni Nivi Hallmann Efraimsen anigallarpoq Niviaq Holm isertinneqarsimalluni. Taanna atorluarsinnaavaa Navaranap assersuisup milliallannera. Suu. Kisianni aamma eqqartoreersimagunaramikku siuarfigillattaagamikku. Arsatigut niariaraa sassarfigipalluttarpaat. Aap, aassimi. Taanna. Sassarfigitikkaluarluni ingerlaannarsinnaaguni tassa aamma arlalinnik isertitsisinnaagami Navarana. Minutsit 20 ingerlareerput. SAK arfineq-pingasoqaqqavoq, Nagdlunguaq marloriaqqalluni. SAK siuaqqanerisinnaagaluarpoq kisianni Nagdlunguup målimiittup assiilluaqattaarnerani massakkut tassa arfineq-pingaseraaginnaqqapput. Periarfissat annertuut pissarsiarisaqattaaraluarpaat SAK-rmiut. Pilunnguaq Olsen, sinaani tikissimaneqanngitsoq. Clara Nielsenip tunigamiuk Pilunnguup isertitaasa tallimassaat. Straffertussaassapput. Joo. Ilummut appakaattoq. Louise Berthelsen appakaakkami isertitseriarlunilu straffertussanngorput Nagdlunguarmiut. Navarana Davidsen takanna piareersarpoq. Najannguaq Jensen målimiittoq isertitsiffiginiassallugu. Tassa kusanaq inissilluavillugu. Timeouternertik tassa atorluarlugu maani oqarsinnaavugut qanilliallaq. Qilaarput. SAK-rmiut. Kiisami. Kiisami talerpiatungaaninngaanniit SAK-rmiut isertitsipput. Tanja Johansen. Qeqqata tungaanut pissilluariarami. Una arriitsinnaaq takusinnaasoq. Suu, Tanja aamma soorlu inuusuttuaranngorpasittoq, ilaa. Taamaappasikka. Aamma. Uunga narluinnartooraamikku, målmand qaangeruminaatsitaramikku, uunga qeqqata tungaanut ilummut pissikkaangamik. Ammarnerusaarmat målit. Aamma Navarana. Siuarfigineqarnermini isertitseqqippoq. Nivi anillammat inissanikkami. Aap. SAK-lu sukkasuumik aallartitseriarami isuani Ajaja Bech Jørgensen periarfissinneqarnini atorluarlugu SAK aqqaneraartillugu pingajussaanik isertitsivoq. Muminnissamut minutsit arfineq-marluk. Ai. Louise Berthelsen. Louise Berthelsen. Kusanavissumik isertikkaluarpaa titarnerlu ilumut qaangeqqusaanngitsoq qaangertoorsimagami. Niviaq Holm. Taakku stregit arsaq pulajartortup killormut tungaanut arpattaramik taamaalillutik inissaqalertarput. Tassa Nagdlunguamut una arsartoq nummer 10 isuaniittoq, Louise Berthelsen. Salloqittaariallaqqittarami taavalu paarsisumininngaanniit nukittunerorpasilluni atorluarniaqattaarsinnaagaluarpaa taava imminut periarfissilluni imaluunniit strafferluni. Pilunnguaq Olsen. Nagdlunguup målimiittuata Paninnguaq Larsenip. Assermagu saassussineq ingerlaqqippoq. SAK-miut frikasterput stregimi. Nivia ajattartippallaarsimagami. Sukusuumik Nagdlunguarmiut arsamik siumut saassussipput. Isertitseriaraluarpullu. Målmandimut, Najannguaq Jensenimut, ajornartorsiutaanngitsumik. Aamma ungasiaaninngaanniingatsiaq. Ungasinngaatsiaminngaanniit isertoriaraluarami. Pulaterneroqqissinnaarpasikkaluarpoq. Ja. Aamma. Alerpiatungaaninngaanniit atortualerpaa taakku. Unamminerup aallartinnerani isertinngitsooqattaakkatik. Tassa assigiinngortugilaannarpaat Tanja massakkut tiløbeqartarami. Streg killinganeerluni arsaq tigunagu kisianni ungasialaarlugu arpannissaminik periarfissaqarluni arsaq tigusaramiuk taamaalluni pissilluarnerusarluni. Taamaakkami iluatsillattaalerpaa massakkut. Aamma. Arsaq tunniulluarsimasuuguni inissilluarlugu qularnanngitsumik Nagdlunguaq pissarsisimassagaluarpoq periarfissamik. Malunnartumik sukkatsilaaraluarpaat arsaq tuniorartarneq. Nagdlunguarmiut saassussinerminni taamaalilluni SAK-miut assersuisui avissaartinnerullugit. Pilunnguaq Olsen SAK-ni qasuersaartinneqarallarpoq. Isertinneqarluni nummer 11, Nivi Hallmann Efraimsen. Nivi Hallmann. Ilummut appakaatereerluni isertitsivoq. SAK 14-erartillugu. Illuanilu Nagdlunguup arsartuani nummer 5, Navarana Davidsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Hiimi arsarneq atuareerlugu tassa anillakkami. Iluatsingajavippaa. Pissarsiaringajavippaa arsaq. Torrallavillugu nummer 9, Kaka Nielsen, isertitsivoq. Tassa taakku iserteriartaramikkit immaqa amerlanertigut målmandip nalaatigut massakkut nateq attoqqaarlugu tusserlugu iserteriaramiuk iluatsippaa. Paninnguaq Larsen, arsaq asserluarpaa Hiimi Hallmann iserteriaraluaraa. Nagdlunguarmi sukkatsiallakkamik taama ingerlaannartuugunik iluatsissagaluarpaat. Ai, aajunami iluatsingajavikkaluarpaa. Tassa assersuarmiuk arlaata tassani sinaani assersuisoq. Taamaalilluni SAK-miunit dommeri Inuk Petersen siggarpoq. Nivi Hallmann Efraimsen. Efraimsen tikinneqannginnami. inissiinnarpaa Paninnguaq Larsenip inugaanut. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu. Mummineq sioqqullugu amigaataavoq. Navarana. Davidsen iserteriakkani måli uniulaaramiuk. Nivi. Aamma taamanna. Suu, uani Nagdlunguami assersuisut Marianne B. Stefanip siuarfiginnginnamiuk. Tassa Nivi anginerigaatsiarami. Suu, taava siuarfigisariaqaramiuk asserniassaguniuk. Imaluunniit akornusersilaarlugu. Taava målmand taamaasillugu ikiorlugu. Aajuna. Unamminnaajartornera aajuna Navarana immikkut tikisimaneqalerpoq. Immikkoortoq siulleq. Syvoghalvfems. Uani pointinnattussat unamminermi trinngorniunnissamut periarfissarsisinnaassapput. Massakkumut GSS Nuuk aamma Team Nuuk marloriarlutik unammereerlutik tamarmik sisamat pointeqarput. Norsaq HC. Nagdlunguaq SAK suli taakku pointinnannikunngillat. Aamma Norsaq HC suli aamma pointinnannini. Ja. SAK-ormiut siumut arsamik ingerlatsipput sinaanut. Jimmy Hallmann, unammineq siulleq Nuummi. Immikkoortoq siullermik annerami. Aamma SAK-ormiut taanna maligillualaannguatsiaramik unamminermini. Massakkut uteqqissimavoq. Aajuna ima singernermi annernikuugami. Ima atortulersimasoq takusinnaavarput. Ippassaq Nagdlunguup unamminerani målmandiat annaasserluaqattaalaavinikuusoq. Aamma annaassilluni aallartippoq, immaqa aamma taanna aalajangiisuungaatsiarsinnaavoq. Nagdlunguarmiut uani pointinnanniassappata. Nagdlunguarlu isertitseqqaartuulluni nummer 13, Marianne Stefani, isertitsivoq. Arsaq utersaartoq patillugu isertippaa. Nagdlunguami isertitseriartartut pingaarnertut taasinnaavarput nummer 5-imik kiatilik Navarana Davidsen, ukiut sisamat kingulliit Danmarkimi Silkeborgimi assammik arsartarnikuuvoq, massakkullu tassa aggustimi Ilulissani angerlarami taamaasilluni nunaqqatini massakkut unammersuaqatigivaa. Paninnguaq, Pilunnguaq Olsen. Aamma SAK-mi isaatitsillualaavittarpoq. Ullumi takussuarput aamma pisarnermisi isaatitsissanersoq. Suani immaqa apeqqutaasorujussuussaaq kikkut forsvarimi sakkortunerussanersut imaluunniit assersuilluassanersut, uani kikkut to pointinnassanersut. Unamminermi siuliini SAK-ormiut assersuilluartarput, iluaqutigilluartaramik qeqqani assersuisortik Nivi Hallmann angajaarsiigami tassami qummut pissilluni qaangeruminaattarami. Taavalu aamma ikioqatigiippallattarlutik. Nagdlunguarmi forsvar assersuineq ajunngilaq, kisianni immaqa SAK-ormiunut naleqqiullugu SAK-ormiut assersuineq iluatsinnerisarpoq. Kisianni aamma apeqqutaasaramik soorunami kikkunnut holdi sorlernut unammineq. Taamaakkami aamma nalileruminaattarpoq. Suu. Unammineq tamarmi assigiinneq ajorami. Uani sukkasuumik SAK-ormiut Saassusseriasaaraluarpoq kisianni immaqa arsaq tuniuannerusuunik periarfissaq annertunerusoq pissarsi. Nammineq arsaq ajornanngitsunnguamik Navarana arsaq. Arsaq peerpaa. Peerpaa. Rundgang. Ippassaq Nagdlunguarmiuni Aimannguaq naggataata annerami naluara. Tassa. Piareersimanngilaq ullumikkut arsarniarnani oqarpoq. Aamma takusinnaavarput takanna, taartissamaat taassuma akornanni issiavoq, scoreqanngilaq aamma piareersimanngilaq. Taanna saassussinerani soorlu unamminerup ingerlanerani immaqa amigaatigilersinnaassagaat. Tassa Aimannguaq aamma isertitseriallaqqittarami, ingammik silataaninngaanniit ataatigut målmandiminngaanniit takujunnaatsumik SAK. Pilunnguaq Olsen aappassaani isertitsivoq. Tassani aftalimik isumaqatigiissutimi arsaq uterteqqillugu tunniussisuanut taava Nivip stregimi asserlugu paarsisua taamaalilluni ilummut assersorneqanngivilluni appakaappoq. Tassa SAK-kormiut pikkoriffigisorujussuugamikkit unamminermi siuliini taamatut pulariataartarneq. Anna Davidsen isertitseraluarpoq. Målimiittulli. Najannguaq Jensenip asserlugu. Ai, stort kryds. Iluatsingajavikkaluarpaat SAK nummer 7, Heidi Kreutzmann. Målmand. Paninnguaq Larsen, suu, tassa annaasillualaavittaarmi. Inissillaqqikkami Paninnguaq Larsen. Tassa stort krydsernermi silataaniit pissilluni isertitseriarsinnaavoq kisianni aamma ingerlateqqillugu isuanut aamma apuussinnaavaat, aatsaannguaq taamaasiorami periarfissangaatsiaq aamma pissarsiarigaluarpaa. Rundgang. Isertitseraluarpaat, Nagdlunguarmiut Louise Berthelsen taata. Najannguaq Lars Jensenilli. Assersualaavillugu aamma. Nagdlunguaq arsartuini nummer 11, Mina Mathisen, siorna aamma isaatitsillualaavittarpoq. Aatsaat ippassaq unamminermi takunngilara. Unammineq siullermik peqataasimanersoq taanna eqqaamanngilara aamma. Seeqqu aamma tapersimarpasippoq imaassinnaavoq arlaannik quteqalaarsimasoq. Tassa aatsaaffara takuarput SAK-mi nummer 2, qanoq sanimut nikeriallaqqitsiginersoq. Appakaatingajaavippoq. Ai. Nutaarorpa maanna nammineq ulaffigisinnaasani aamma. Ingerlaqqinnerulaarsimasuuvoq. Jaa, Nielsen. Aap. Au, dobbelt. Tassa arsaq tammikassartinnerani nummer 9, Kaka Nielsenip arsaq tigusoorami. Arsaq. SAK-kormiut kattaqattaarpaat. Aap. Eqqartorsimarpasikkamikku unamminnginnerminni sukkasuumik siumut ingerlapallattassallutik arsaq tiguagamikku taanna malillugu ingerlasaaraluarpoq kisianni arsaq katattoortaramikku. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput, isertitat pingasut. Ai. Tarnerup killingani ismaneqanngikkaluarpoq Marianne P. Stefani. Kisianni sakkortuneramiuk tunniussaanermini iliata. Pilunnguaq. Pingajussaani isertitsivoq. SAK isertitai tamaasa Pilunnguup isertippai. Fintiallariarluni tassa assersuisunut qaangerami. Suu. Taamaasilluni arpareeriarami. Ajornartorsiorpassaarneq unitsikkuminaalluni. Unitsikkuminaalluni. Aap. 3-1 SAK-mut. Takusinnaavarput Nagdlunguarmiuni forsvarimut aatsaannguaq eqqaasat Mina L. Mathiesen isertarpoq paarlaallutik forsvarimut. Taama Aallarussaassuseqataanissaminik SAK immaqa piareersimasimanngilaat. Taamaasimasinnaavoq. Sinaanut. Ajaaja. Ajaaja itigajuittorsuugaluarpoq. Suu. Tassa Ajaajaana aamma oqilasuukasik arsaq. Kontrapaalunnik unamminerni pissarsisarpoq. Uani immaqa patsisaaqataasinnaavoq uani minutsit siulliit Paninnguaq Larsen annaassaqattaarnikuummat sinaatigoorniarnermut Ajaajap taamaalilluni måli sananerutaa eqqorneq. Nivi, Nivip assersuut. Ajaaja, ala. Tualuarpaa Paninnguaq Larsenip. Tamatumuuna qeqqata nalaatigut imaat arpakkami taavalu imminut inissaqartinnerulluni. Ajaaja. Måli. Periarfissaq anginerulluni. Minutsit Navarana. Qaningiluat. Navarana. Annerpasikkaluarami qujanartumik aakani piareeqqippasippoq. Nallunnguup arsartuini nummer 5. Ajaaja aasiit. Aamma tappikuu-una. Aamma talerpiata tungaatigut qulaatigut. Tassa SAK-mi anillariataapalluttarami assersuinermi. Taamaattumik Nallunnguup aamma mianersuutigilaassavaa 3 meterimut qanillivallaartannginnissartik. Ja, sanimut tunniutileraangamikkulu qulakkeeqqaarlugu. Ii. Ippassaq tassa aamma team timeouternermini unamminermi eqqaanikuugaat qanippallaarnagit aammalu arsaq nammineq ingerlappallaarnagu. Soorlu uani takusinnaavarput Louise Berthelsen arsaq nammineq ingerlateriarlugu måleriaraluarpoq, måli uniarlugu. Nivi Heilmann. Inissisimaffik nutaaq stregimi. Suu, ukiorpassuit silataani. Isaatitsisooreerluni. Nunani allani unammisartuni, titarnermiittussat toqqagaanikooriarami massakkut tassa aamma klubbimini taanna inissisimaffikilernikuuaa. Imi. Yes. Aatsaannguartungajak taamatut Nivip assiineratigut forsvarimi kissinnaajunnaarlugit. Taamaalilluni arsaq Clara Nielsenimut tunniunneqarpoq. Ilummullu akornusersorneqarpallaarani. Tassa. Pulalluni. Nallunnguarmiut katataavallaassanngikkunik tassa. Immaqa timeoutilaartariaqassapput isumaqatigilaarlutik uku iluarsisassatik saassussinermi forsvarilinnut qanippallaarnatik. Aammalu immaqa nammineq illersuinerminni suli sakkortusinerulaarsinnaapput. Suli iluamik 3 meterinik dommeri sikkanngillat. Pilunnguaq Olsen. Isertitami sisamassaa isertillugu SAK arfineq-marloriartippaa. Nallunnguarmiut Aimannguartartik amigaatigerpasippaa silataani. Suu taanna. Qanoq oqassaagut. Ulorianartortarigamikku aamma SAK-miunut immaqa nikisitsisiuartitsinerusinnaagaluarami. Uani unamminermi. Aamma titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaat. SAK-miut, Anne Heilmann, sinaanut. Ai. Nummer 3. Karla Markussen, isertitseriaraluarpoq. Målmandi toqqaannavikkamiuk iserteriarnerani. Kisianni aamma Nallunnguup målimiittuaq Paninnguaq Larsen. Tassani isuaninngaanniit isertitseriartut, Qammartarami. Ja. Sukkortinnissaa. Ippassaq aamma alianartarluni takusaqattaarparput. Nuup kikkunnuma unammisaat. Team Nuuk. Annaattaqattaarai. Straffertussaassapput. Ja, ja, titarnerup killinganut. Appakaassimasoq tunuaninngaanniit uani takusinnaavarput. Paarigamikku Nagdlunguarmiut. Pilunnguaq Olsen takanna straffissalluni piareersarpoq. Paninnguaq Larsen annaassillualaavippoq. Annaasseqartarsimanngitsuuppat immaqa måli qulinik. Ila. Kinguaqqareersinnaasimanngaarput. Aap, tassa taakkua atorluarnerusinnaasaat Nagdlunguarmiut uku sinaaniittut ilummut pulallutik. Taqqamani qanoq oqassaagut, aalassatsitsilaarlutik periarfissanik uani soorlu takusatsinni. Taamatut pakki kisimik arsamik ulorianarniassagunik nammineq arsaq paaralugu killeqarami. Hiimip Nagdlunguup assersuisui qeqqata tungaanut tigusaariarluni Nivi Heilmann inissanitsikkamioq taamaasilluni arsaq Nivimik ingerlateqqikkamiuk Nivi Heilmann Efraimsen isertitami siulleq isertillugu SAK arfineq-pingasoqarpaa. Matoqqavoq takanuuna. Joo, talerpiata tungaaninngaanniit aamma. Talerpiulluni annikittarami periarfissaq. Uani tassa kisianni nalinginnaasumik saami inissisimaffigisarpaat. Joo. Takanna taanna. Uani Nagdlunguarmiut immaqa siusinaarpallaartik stregimut tunniuteriartaramikku. Ajornakusoortippaat tuninissaa. Silataaninngaanniit aamma kalaallisut qanoq taassanerput trussileqannginnami. Ja. Ila. Taava imatut SAK-kormiut sassarnissartik, assersuinermi sassarnissartik ila pisariaqartinnginnamikkit. Taamaattumik tulassimaannarlutik sanimut ingerlarujuinnarlutik matoqqatippaat. Clara Nielsen isertitseraluartoq asserneqarami Kaka Nielsenimit. SAK-kormiut sinaaninngaanniit arsamik aallartitseqqipput. Nivi titarneq killinganiittoralugu iluarunarmammi. Nivi angigami. Takkajaak, ja. Asigami. Iluatsingajavikkaluarpaat. Ai, alluarpallaarpoq. Alluarpallaarpoq. Clara Nielsen. Akornusersorteriarami akunnattoorpasikkami Clara Nielsen. SAK-kormiut assersuinerit maluginiaraanni sanimut nikeqattaaginnaavittarput siumuulaartarlutik. Kisianni sanianiittut aamma piareersimaannaavittarlutik. Imminut ikioqatigiillaqqittorujussuupput assut. Sukkallutillu. Naamik, matoqqatippaa takanna. Tanja Paninnguaq Johansen. Jaa. Isertitseraluarpoq. SAK-mit. Nagdlunguarmi isertitseqqinniassagunik. Minut 17 ingerlareerpoq ataasiaannarlutik isertitsinikuupput, qanoq iseersinnaasariaqassappat? Ukua immaqa saassussinerit sivitsulaartuugunik suliluunniit immaqa iluamik 3 meterinngallit ila. Ilummut pulasinnaagunnarunik ajunngilaq tigutilaaginnarlutik, 3 meteriarlutik aallaqqaataaninngaanniit. Taamatut SAK immaqa assersuisui siuaqattaarnerulissapput arsaq sivisuumik tiguneqannginnamikku taamaalilluni immaqa ukua stregimut tunniukkusutatik iluatsinnerulersinnaagaluarpaat. Tassa silataani isertitseriartarnerat suli aamma iluatsinngillat. SAK assersuisui assinngikkaangamik måleriarusuppallaariartaramik. Tassa periarfissaq qassissaa taakanngaanniit periarfissangaatsiaq iluatsinngitsoorpaat. Nallunnguaq team timeout. Qanormita Annassi arsartuminut oqaasissaqassava? Una allarteriarlusi kangertillugu. Ammarujussuaqattaarpoq allaqqaammulli. Suli taamaassooq. Ila. Afslutningi aaqqilaaginnarlugu. Toqqisaarassiuguna pitsanngortittoorassi. Arsaq paarinerulaarsinnaanngorpugut. Louise ippassaq iluatsitaqqimmik misileqqikkusunnarami. Navaingula. Oqaasii siulliit tusaanngitsooratsigit kisianni soorlumi assersuinertut aamma eqqartorpalukkaa. Aaqqiiffigisariaqartoq. Suu, taavalu ukua iserteriartakkat naggataatigut eqqaavai målmandip tungaanoorpallaarnagit. Målmandip tungaanoortittarnermut taamaalilluni maannamut minutsit 19-ingajaat ataasiinnarmut isertitsigaluarput. Ippassaq takuarput tassa aamma Navarana avataaninngaanniit isertitseriallaqqilluni isertitseqattaartut immaqa taamatut sivitsortuunikku aamma periarfissanissagaluarpoq isertitseriartarnermi. Taava SAK-ni Nivi Heilmann Efraimsen anigallarpoq Niviaq Holm isertinneqarsimalluni. Taanna atorluarsinnaavaa Navaranap assersuisup milliallannera. Suu. Kisianni aamma eqqartoreersimagunaramikku siuarfigillattaagamikku. Arsaq tiguniariaraa sassarfigipalluttarpaat. Aap, aassimi. Taanna. Sassarfigitikkaluarluni ingerlaannarsinnaaguni tassa aamma arlalinnik isertitsisinnaagami Navarana. Minutsit 20 ingerlareerput. SAK arfineq-pingasoqaqqavoq, Nagdlunguaq marloraqqalluni. SAK siuaqqanerisinnaagaluarpoq kisianni Nagdlunguup målimiittup assiilluaqattaarnerani massakkut tassa arfineq-pingaseraaginnaqqapput. Periarfissat annertuut pissarsiarisaqattaaraluarpaat SAK-rmiut. Pilunnguaq Olsen, sinaani tikissimaneqanngitsoq. Clara Nielsenip tunigamiuk. Pilunnguup isertitaasa tallimassaat. Straffertussaassapput. Joo. Ilummut appakaattoq. Louise Berthelsen appakaakkami isertitseriarlunilu straffertussanngorput Nagdlunguarmiut. Navarana Davidsen takanna piareersarpoq. Naannguaq Jensen målimiittoq isertitsiffiginiassallugu. Tassa kusanaq inissilluavillugu. Timeouternertik tassa atorluarlugu maani oqarsinnaavugut qanilliallaq qilaarput. SAK-miut. Kiisami. Kiisami talerpiatungaaninngaanniit SAK-miut isertitsipput. Tanja Johansen. Qeqqata tungaanut pissilluariarami. Una arfineq-marlunut takusinnaa. Suu, Tanja aamma soorlu inuusuttuaranngorpasittoq, ilaa. Taamaappasikka. Aamma. Uunga narluinnartooraamikku, målmand qaangeruminaatsitaamikku, uunga qeqqata tungaanut ilummut pissikkaangamik. Ammarnerusaarpoq målik. Aamma. Siuarsiineqarnermini isertitseqqippoq. Nivi anillammat inissanikkami. Aap. SAK-lu sukkasuumik aallartitseriarami isuani Ajaja Bech Jørgensen periarfissinneqarnini atorluarlugu SAK aqqaneeraartillugu pingajussaanik isertitsivoq. Muminnissamut minutsit arfineq-marluk. Ai. Louise Berthelsen. Louise Berthelsen. Kusanavissumik isertikkaluarpaa titarnerlu ilumut qaangeqqusaanngitsoq qaangertoorsimagami. Niviaq Holm. Taakku stregit, arsaq pulajartortup killormut tungaanut arpattaramik taamaalillutik inissaqalertarput. Tassa Nagdlunguami una arsartoq nummer 10 isuaniittoq, Louise Berthelsen. Salloqittaariallaqqittarami taavalu paarsisumininngaanniit nukittunerorpasilluni atorluarniaqattaarsinnaagaluarpaa taava imminut periarfissilluni imaluunniit strafferluni. Pilunnguaq Olsen. Nagdlunguup målimiittuata Paninnguaq Larsenip. Assermagu saassussineq ingerlaqqippoq. SAK-miut frikasterput stregimi. Nivia ajattartippallaarsimagami. Sukkasuumik Nagdlunguarmiut arsamik siumut saassussipput. Isertitseraluarpullu. Målmandimut, Najannguaq Jensenimut, ajornartorsiutaanngitsumik. Aamma ungasiaaninngaanniingatsiaq, isertitseriarami. Ungasinngaatsiaminngaanniit isertoriaraluarami. Pulaterneroqqissinnaarpasikkaluarpoq. Ja. Aamma. Talerpiatungaaninngaanniit atorluarpaat taakku. Unamminerup aallartinnerani isertinngitsooqattaakkatik. Tassa assigiinngoqatigilaannarpaat Tanja massakkut tiløbeqartarami. Streg killinganeereerluni arsaq tigunagu kisianni ungasialaarlugu arpannissaminik periarfissaqarluni arsaq tigusaramiuk taamaalluni pissilluarnerusarluni. Taamaakkami iluatsillattaalerpaa massakkut. Aamma. Arsaq tunniulluarsimasuuguni inissilluarlugu qularnanngitsumik Nagdlunguaq pissarsisimassagaluarpoq periarfissamik. Malunnartumik sukkatsilaaraluarpaat arsaq tuniorartarneq. Nagdlunguarmiut saassussinerminni taamaalilluni SAK-miut assersuisui avissaartinnerullugit. Pilunnguaq Olsen SAK-ni qasuersaartinneqarallarpoq. Isertinneqarluni nummer 11, Nivi Hallmann Efraimsen. Nivi Hallmann. Ilummut appakaatereerluni isertitsivoq. SAK 14-erartillugu. Illuanilu Nagdlunguup arsartuani nummer 5, Navarana Davidsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Hiimi arsarneq atuareerlugu tassa anillakkami. Iluatsingajavippaa. Pissarsiaringajavippaa arsaq. Torrallavillugu nummer 9, Kaka Nielsen, isertitsivoq. Tassa taakku iserteriartaramik immaqa amerlanertigut målmandip nalaatigut massakkut nateq attoqqaarlugu tusserlugu iserteriaramiuk iluatsippaa. Pajannguaq Larsen, arsaq serluulaappaa Hine Heilmann iserteriaraluaraa. Nagdlunguarmi sukkatsiallakkamik taama ingerlaannartuugunik iluatsissagaluarpaat. Ai, aajunami iluatsingajavikkaluarpaa. Tassa assersuarmiuk arlaata tassani sinaani assersuisoq. Taamaalilluni SAK-kormiunit dommeri Inuk Petersen siggarpoq. Nivi Heilmann Efraimsen. Efraimsen tikinneqannginnami inissiinnarpaa Paninnguaq Larsenip inugaanut. Minutsit ataarsinnilaarlugu. Muminneq sioqqullugu amigaataavoq. Navarana. Davidsen iserteriakkani måli uniulaaramiuk. Nivi. Aamma taamanna. Suu, uani Nagdlunguami assersuisoq Marianne B. Stefanip siuarfiginnginnamiuk. Tassa Nivi anginerigaatsiarami. Suu, taava siuarfigisariaqaramiuk asserniassaguniuk. Imaluunniit akornusersilaarlugu. Ja. Taava målmand taamaasillugu ikiorlugu. Aajuna. Unamminnaajartornerani aajuna Navarana immikkut tikisimaneqalerpoq. Immikkoortoq siulleq.